Тӑвай тӑрӑхӗнчи Ҫӗнҫырма культура ҫуртӗнче паян пурнӑҫ вӗресе тӑрать. Унта ял ҫыннисем те, пултарулӑхпа кӑсӑкланакансем те хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Кивви вырӑнне ҫӗннине ҫӗклеме тӑвайсене халӑх пуҫарӑвӗ патшалӑх программи пулӑшнӑ. Тӑвай районӗнчи Ҫӗнҫырма ялӗнче 350 ытла ҫын пурӑнать. Ӗҫленипе кӑна пурӑнаймӑн, чун валли те савӑнӑҫ кирлӗ теҫҫӗ вӗсем. Ҫапла пӗр шухӑшлӑ пулса пӗлтӗр вӗр-ҫӗнӗ клуб ҫӗклесе лартма пултарнӑ. Кунашкал пысӑк ӗҫ, паллах, тӑкаклӑ. Кӗске тапхӑрта эпир проект хатӗрлерӗмӗр, сметы, оценка, экспертиза тухрӑмӑр, укҫа-тенкӗ енӗпе талтӑмӑр. Ял хуҫалӑх министерстви пире 4 миллион тенкӗ уйӑрса пачӗ. Халӑх укҫи 250 пин тенкӗ. 2 миллион та 426 пин тенкӗ вӑл ял поселенин тата район бюджетӗнчен тухрӗ. Кивви вырӑнне вӗр-ҫӗнӗ клуб хӑпартнӑранпа таврари пултарулӑх коллективӗсем те Ҫӗнҫырмана час-часах килсе ҫӳреҫҫӗ. Хӑйсен юрри-ташшипе халӑха пурӑнма, ӗҫлеме хавхалантарса тӑраҫҫӗ. Пирӗн районта культура ҫурчӗсем нумай. Вӗсенче культура ӗҫченӗсем питӗ хаваспах ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрлӗрен районти тата республика шайӗнчи мероприятисене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ Ҫӗнҫырма ялӗнчи ҫӗнӗ клуба эпир килме яланах питӗ хавас. Ҫакӑн пек хитре те илемлӗ, хӑтлӑ культура ҫурчӗсенче яланах кӑмӑл ҫӗкленӳллӗ, ҫынсем хавасрах. Ҫӗнӗ ҫурта, паллах, киввипе танлаштараймӑн. Кунта ҫутӑ та ӑшӑ ҫеҫ мар, кирлӗ техника та хӑй вырӑнне тупнӑ. Чи пахи, ялта тӗпленнисем кӑмӑллӑ. Малтанхи клубӗнче шыв та кайнӑ, шывӗсем те ӗнтӗ сивӗ пулнӑ. Концертменсем килсессӗн сивӗ пулнӑ клубра, шӑнса ларнӑ ӗнтӗ. Унта пит халӑхӗ те тухма тухнӑ-ха та, ну, сахалрах тухнӑ сивӗ тесе клуба тухман. Хальхи клубпа, ҫак ҫӗн клубпа халь вӗсене танлаштарсан ку ӗнтӗ пирӗн ҫутӑ, илемлӗ, хитре клуб. Савӑнатпӑр эпир ҫак клубшӑн. Халӑх йӑли-йӗркине упракан вучахра аслисемпе танах ачасем те хӑйсен пултарулӑхне туптаҫҫӗ. Культура ҫуртӗнчи тӑрӑшуллӑ ӗҫченсем вара час-часах халӑха килӗшекен уяв каҫӗсем йӗркелеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.